Bara aita, laso ayeke dimanche, ambeni azo ague na église, ambeni ayeke na kodro, ambeni ayeke aussi na ya ti famille. Ni laa si mbi tene ayeke nzoni mbi ga mbi tene mbeni tënë na ala concernant Et c'est pas fini. Et c'est pas fini. Na akeke ti acritère so si tongana ambeni a-ita so, puisque mbi tene na ala biri, mbi tene il fallait cinq personnes titene e constituer mbeni équipe. E na ya ti équipe so, e na ala e yeke sara kua ti Et c'est pas fini. E yeke gue na kodro, e gue titene e tene tënë ti kodro, e gue réellement, e gue e sara kua na ndö ti terrain. C'est pour cela, ambeni a-ita acontacter mbi, mais comme ye ni tout aye passer gi en direct, mbi préférer titene e tene tënë ni en direct, azo acomprendre, azo ama ni, puisque e yeke ti parti politique ape, e yeke ti avolontaire. E yeke avolontaire so si e ye titene e tene tënë ti vérité, e contribuer na développement ti kodro ti e, e contribuer aussi na protection ti kodro ti e à travers aye so e yeke baa, et aye so si e yeke tene titene azo ama ni nzoni. Ni laa si ambeni a-ita acontacter mbi titene ala fait partie ti azo so si aye titene asara Et c'est pas fini vidéo. Et aussi na tenengo tënë tongana mbeni ye ça va ape. Mais condition ni ayeke gi simple. Acondition ti Et c'est pas fini ayeke gi simple. Ayeke gi patriotisme. C'est-à-dire mo ye kodro ti mo. So laa a iri ni atene patriotisme. Il y a ça. Et aussi, ayeke nzoni mo duti na volonté. Mo ye kodro, mo peut ti ye kodro ti mo, mais mo peut duti aussi na volonté titene mo sara ambeni aye tënë ti kodro ti mo ape, mais mo yeke baa gi na le. Donc il faut mo duti volonté. Mo na volonté, et puis mo yeke volontaire aussi titene mo engagé, titene mo ye kodro ti mo. Et vidéo. Vidéo ayeke nyen? Ayeke so mbi na mo yeke baa tere, seule condition ni ayeke titene mo mu caméra ti mo, mo sara vidéo. Mo filmer ni, si mo peut ti filmer, tongana mo peut ti filmer ape mo wani mo baa tere ti mo. Voilà à peu près atrois base ti critère ni laa. Mais ambeni acondition ayeke daa so, tongana mo ye ti sara Et c'est pas fini, il faut que mo préparer tere ti mo déjà avant titene mo sara. Il faut mo duti mbeni zo so premièrement a existé. Nzapa aye justice. Nzapa aye ye so kue ayeke ye ti clair. Nzapa aye injustice ape. Tongana mo croire na Nzapa, mo peut ti sara Et c'est pas fini. So premier critère ni laa. Il faut mo sara sport. Mo duti na mbeni condition hygiène de vie normale. Mo sara sport, mo tokua pupu na ya ti kate ti mo, titene mo wara avrai sens ti faculté ti mo kue titene mo sara jugement entre ye so ayeke bon et ye so ayeke sioni. Kodro ti mo, ye so ayeke nzoni tënë ti kodro ti mo, parce que tongana mo sara sport, mo yeke na mbeni condition so ayeke réunir titene mo répondre na ya ti ambeni asituation. Mbi yeke sara sport, ça fait, ça apermettre titene mbi duti, mbi récupérer bien, et puis esprit ti mbi ayeke daa, mene ti mbi ayeke circuler correctement, et puis mbi yeke na mbeni acondition physique so si asara que ayeke renforcer mental ti mbi. Baa acondition ni laa, tongana mo peut ti sara condition so ape, ayeke nzoni mo hasarder titene mo mu caméra mo sara Et c'est pas fini ape. Parce que c'est pas donné à tout le monde titene alondo atene tënë tongaso. Sinon pas mo yeke tene tënë kirikiri, ayeke mu mo tongana zo ti fou. Ni laa. Et mbeni condition ni ayeke ti so, il faut que absolument, absolument, mo yeke na t-shirt ti Et c'est pas fini. Mo yeke na t-shirt ti Et c'est pas fini titene mo tene tënë azo abaa mo, mo tene tënë azo ama mo, et puis ayeke Et c'est pas fini. Et c'est pas fini, c'est que mo yeke tene tënë ti kodro jusqu'à ahunzi ape. Ataa mo ga président ti kodro, ataa mo yeke ministre, ataa mo yeke nyen, ataa mo yeke pasteur, ataa mo yeke nyen, Et c'est pas fini. Objectif ti lo c'est que e yeke gue gi na ni jusqu'à ayeke hunzi ape, à ce que kodro alondo aluti na nduzu correctement. Et puis e assurer arelève. Voilà ita, aye so asara si mo so mo ye titene mo mu caméra ti mo, mo duti na ni en face, mo tene tënë tongana, et c'est pas fini là. Après zo oko oko ayeke na caractère ti lo. Maintenant caractère ni ayeke ti so tongana, par exemple, mo peut ti sara et c'est pas fini, mais mo aborder sujet so mo yeke à l'aise daa. Sujet so mo yeke à l'aise daa ayeke nyen? Sujet so mo yeke à l'aise daa ayeke, par exemple, sport. Mo peut ti sara et c'est pas fini en parlant du sport. Mo peut ti sara na français, mo peut ti sara na sango, selon que mo yeke à l'aise. Mais na ya ni kue e yeke hunda gi justice. Et puis na ya ni kue e yeke hunda titene aye so si e yeke tene ayeke titene acontribuer na développement ti kodro. Ayeke titene ambeni amentalité achanger. Voilà. Ayeke titene ambeni amentalité achanger de façon que mbi na mo e hinga que kodro ti e adoit titene aduti mbeni kodro so zo kue alingbi ti respecter ni. Parce que ye so si amotiver mbi ayeke nyen? Ayeke so mbi yeke baa comportement ti ambeni a-ita na ya ti kodro, ala yeke buba ti ala kodro. Depuis des années e yeke subir ala, gi amême airi, gi amême azo ayeke te nginza ti kodro, ala yeke te, ala yeke buba, mo tene ala ye ape, et puis ala yeke duti gonfler. Et ala gue ngbii tongana pouvoir ahunzi awe so ti côté ti politique laa, tongana pouvoir ahunzi awe, ala kiri encore aga azo ti mawa, et ala yeke gi encore à nouveau ti kiri titene ala gue ali ya ti système ate tongana ti kozo sans que ala leke kodro. Baa ye so amotiver mbi laa, et aussi asecteur privé. Ambeni a-ONG o, a-entreprise privée o so si ayeke mêler encore na ya ti aservice ti État, ayeke détruire kodro, ayeke so ayeke ambeni a-attitude aussi e doit ti dénoncer, et acomportement ti afonctionnaire. Baa ye so si amotiver mbi titene mbi luti na face ti ala. Mbi yeke tene tënë so, azo ayeke encourager mbi, ayeke toka amessage na mbi en privé ti encouragement, oui. Mais ye so mingi amotiver mbi, c'est parce que mbi baa injustice ayeke na ya ti kodro ti e. Mbi baa que ambeni azo so e peut ti sara confiance na ala titene ala leke na e kodro, azo ni ala kiri accord ti ala, ala yeke détruire kodro. Baa ye so si asara afacteur ti amotivation so laa. Mbi yeke na vie de famille. Mbi yeke na vie de famille ti mbi correct. Mais famille ti mbi, afamille ti mbi ahinga que atene mbi yeke ti mbi déterminé na ya ti sens ni so. Et comme mbi yeke déterminé na sens ni so, famille ayeke duti na peko titene asupporter mbi et puis a-encourager mbi. Tongana famille ti mo apeut ti supporter, apeut ti encourager mo, apeut ti tolérer ye so mo sara ape, ayeke nzoni mo sara ni ape. Tongana mo yeke na amolenge so si mo baa que mo ye ti protéger ala, mo ye ti protéger famille ti mo, mo sara ni ape. Parce que mo yeke wara tout zonga ti gigi, mo yeke wara tout châtiment, mo yeke wara tout menace. Donc, si tongana mo ye titene mo sara tënë ti kodro, mo ye titene mo contribuer, ayeke nzoni a-ita ala sara de façon que ye so mo yeke sara, risque ti mo, risque so si mo mu ayeke daa, risque ni aduti limité. Voilà pourquoi mbi tene na ala, tongana mo ye ti sara mu engagement titene mo tene tënë ti kodro ti mo à travers Et c'est pas fini, il faut que engagement so aduti mbeni engagement so si mo wani mo hinga, mo mu arisque ni, mo peser ni. Parce que zo kirikiri ayeke londo titene adekongo ape. Maintenant mbi, ye so ayeke garantir mbi na mo ayeke nyen? Garantie ti mbi na mo ayeke constitution ti kodro ti mbi na mo. Ayeke constitution ti kodro ti mbi na mo. Ayeke nzoni a-ita a arrêter ti toka acœur na aj'aime parce que ayeke mbi sentir que ayeke ni laa ayeke déstabiliser image so si mbi na ala yeke tene tënë. Si tongana ala baa, ala sara, ala cliquer ape, ala toka apouce so ape, mbi yeke tene na ala. Mais tongana ala cliquer apouce, ala cliquer aj'aime so, ayeke perturber vidéo ni. Donc ala arrêter ti sara j'aime na cœur ni, mbi yeke tene na ala après. Ayeke constat so mbi sara laa, tongana ala appuyer plus na ndö ti acœur na aj'aime ni, ayeke déstabiliser image ti vidéo ni. Ayeke perdre, ayeke ye so mbi constater laa quoi. Voilà. Donc, si tongana mo mu engagement titene mo sara tënë ti kodro ti mo na ya ti vérité, ayeke nzoni mo mesurer risque ni. Mbi mu 3 ans mbi réfléchir. Parce que mbi yeke baa azo asara vidéo. Mbi sara vidéo une fois. Mbi sara vidéo deux fois. Mbi baa que azo aye ni. Et mbi baa aussi ambeni azo asara avidéo na ya ti ambeni akodro, mais ti ala ayeke ti aclash entre ala, ayeke ti règlement de compte na ambeni aye tongaso. Mbi baa que mbi yeke réfléchir, mbi étudier aphénomène ni. Laa mbi tene bon, comme Facebook amu na e mbeni outil, outil so e yeke utiliser lo. Mais en condition que e yeke na mbeni bonne connexion. Tongana e si na Centrafrique, forcément e yeke ande na problème ti connexion. Ça fait que tongana e ye ti sara ambeni adirect, e peut ti tenter toujours, e yeke sara, si amarché ayeke bon, amarché ape, e yeke sara ni, mais e yeke sara enregistrement titene e za vidéo ni en ligne, comme ça azo abaa ni, puisque na Centrafrique condition ti connexion ayeke ande difficile. Ni laa mbi yeke informer a-ita, mo so mo ye titene mo mu t-shirt ti Et c'est pas fini, il faut mo mesurer aconséquence ni parce que ayeke déranger azo. E yeke tene ti vérité, tënë ti kodro, mais ti ala, ala mu ni c'est comme ça ayeke vie privée ti ala, et c'est normal. Adéranger ala pourquoi? Parce que ayeke kobe ti yanga ti ala so si mbi na mo e yeke fâ ni. Asioni afaçon so ala sara si ala yeke wara kobe ti yanga ti ala, laa si mbi na mo e yeke buba ni. Ça fait que ala peut ti duti d'accord ape. Mais garantie so si ye so oko agarantir mbi na mo ita, ayeke constitution ti kodro ti mbi na mo, jusqu'au preuve du contraire. Mais comme na Centrafrique, ala yeke na habitude ti respecter constitution ape. Ala respecter constitution ape, dans quel cas ala yeke sara gi coup d'État, ala yeke buba gi kodro, ala yeke défaire, ala yeke refaire, ala yeke défaire, ala yeke refaire. Mais mbi na mo e yeke mu atout mesure. Mbi mu ti mbi tout mesure. Parce que mbi hinga que ala yeke bafouer constitution tout moment. Donc, mesure so mbi mu ayeke nyen? Tongana mbi yeke gue, ala ye violence, e yeke répondre na violence. Tongana titene mbi défendre tere ti mbi, mbi défendre a-ita, e yeke défendre tere ti e correctement. Parce que mbi hinga que ayeke asauvage et ala respecter constitution ape. Et e yeke tene na ala. E yeke tene na ala. E yeke tene na ala que si tongana mo so mo ye vérité ape, c'est que mo ye Centrafrique ape, e yeke tene na mo polele. Ayeke même message so si mbi tene na gbia ti kodro, si tongana mbi tene tënë so si adéranger politique ti lo, mais je suis désolé, monsieur le président, mo sara lani serment na ndö ti constitution, mo doit ti respecter ni. Voilà mbi appliquer gi constitution, puisque e yeke ti na problème ti a-application ti aloi. Loi ayeke daa, andia ti kodro ayeke daa, mais azo ayeke négliger loi ti kodro ti e, application ni ayeke daa ape. Mo yeke baa policier so, lo baa bien, guru ayeke sigi na peko ti auto, auto ayeke hon, au lieu que lo arrêter, lo immobiliser auto so, lo za auto ni ahon, alors que loi apermettre na lo titene lo immobiliser auto so. Ayeke aproblème ti a-applicabilité ti loi. Et comme azo, ala ye ti appliquer loi ape, ala yeke kpe. Parce que ala kue ayeke sara ye ti afausseté, ça fait que atënë so e yeke tene ayeke déranger ala. Tënë so si mbi na mo e yeke tene ayeke déranger ala. Alors, comme ala ye ti respecter constitution ape, si tongana mbi na mo e si sur place, e yeke déranger ala, mais ye so e yeke sara ande ayeke nyen? Ayeke gi défense personnelle. Mbi mu tout condition. C'est-à-dire que mbi yeke gue en face ti zo so mbi hinga, tongana mbi gue ti tene tënë na policier, mbi hinga que lo rouler na deux BG 75 remplis de policiers avec des kala, eh ben mbi yeke mu ti mbi trois BG 75 avec afaka remplis de kala, et puis mbi yeke gue en face ti lo titene e tene tënë ti mama ndia. Puisque mbi yeke hunda autorisation ni légale. Et puis mbi tene na gbia ti kodro, mbeni autorisation so ayeke légale. Si tongana e ye ti mu ambeni arisque titene e protéger constitution ti kodro ti e. Parce que objectif ti mbi na mo ayeke titene constitution ti kodro ti mbi na mo so e protéger, et puis liberté ti centrafricain. Mbi estimer que liberté ti mbi zo oko arespecter ni ape, puisque ala yeke sara ngia na vie ti e, ala ga yeke fâ e tongana ti be ti ala, tongana so be ti ala ye, eh ben, mbi yeke d'accord na ni ape. Puisque mbi yeke d'accord na ni ape, et ambeni a-ita aussi ayeke aussi d'accord na mbi que ala yeke d'accord na ni ape, eh ben, e bongbi tere ensemble titene e gue e combattre ni. E yeke combattre ni na ndö ti terrain. Seule garantie ti e ayeke so e yeke tene na gbia ti kodro, e ye protection, et protection ni ayeke na proportion ti a-élément so si e yeke gue. Tongana ayeke na Palais de la Renaissance e gue ti li kâ, eh ben, e yeke mu aussi dispositif. Oui, puisque ayeke constitution laa ahunda liberté ti zo kue titene le ti e azi na ndö ti kodro ti e. Donc tongana ye ti bembe ndo na ndö ti sioni aye so ala sara na kodro, puisque y en a marre, ala ye ti développer kodro ni ape, ala ye titene ala défaire, refaire, défaire kodro ni, alors amarché ape. C'est pour cela e yeke londo tongaso, e yeke gue, e yeke tene na ala. Donc a-quatre a-ita, donc deux wali et puis na deux koli so si ala tene ala ye ti engager. Et c'est pas fini, e yeke gue, e yeke ti parti politique ape, arisque ni kue laa mbi fa na ala awe so. Il faut mo hinga que risque ni ayeke d'abord mo personnel, et puis risque ni afamille ti mo apeut ti subir ambeni apression. Mais il faut que mo préparer tere ti mo correctement. Si mo londo mo tene mo yeke mu t-shirt ti e, c'est pas fini, ti commencer ti tene tënë. Parce que condition ni, ata ayeke koya ti mbi, mbi yeke tene na lo. Duban ayeke famille na mama ti mbi, mbi tene na lo. Eh oui. Angbaka mandia so kue na pouvoir so, ala kue ayeke afamille na baba ti mbi, puisque ala kue ayeke azo ti même village, mbi tene na ala, mbi tene na lo Ngouandjika. Président ti kodro, mbi tene na lo, ala ti ala zo wa, ala centrafricain, mais ye so oko a intéressé mbi na mo ayeke constitution ti kodro ti mbi na mo. Zo so aye ape aye. Donc arisque ni laa. Plus mo yeke affronter azo, plus mo yeke na a-ennemi. Mais sauf que tongana plus e affronter ala, plus e yeke encore na a-ennemi ape, bon, e yeke gi afini ni fadeso. Afini ni ayeke ala so ala yeke na ya ti économie, ala tene ala yeke achef d'entreprise, ala yeke abourgeois, alors que ala kue ala li ya ti aye, amélanger gba ti aye titene abuba kodro. Voilà a-ita, tënë so si mbi tene na ala so ala ye titene ala engagé na e, c'est pas fini. Parce que ambeni a-ita da sara nzara ti yungo t-shirt ni, mbeto angba ti gbu ala, et c'est normal. Mais mbeto apeut ti gbu mo ape si mo hinga que mo yeke zo ti vérité, mo ye kodro ti mo. T-shirt ni ayeke ka na Bangui kâ, chez Beldo Beldo, ala peut ti wara t-shirt ni ala vo. Et c'est pas fini, c'est que ahunzi titene e combattre asioni ye na ya ti kodro ti e ape. Puisque zo tout ayeke victime ni. Zo wa laa peut ti tene na mbi que lo yeke victime ti système so actuellement na kodro ti e kâ ape? Zo tout ayeke victime ni. Même ala so si ala yeke sara so. Ala imaginer a-ita, vidéo so si mbi na mo yeke sara, a-auteur ti sarango asioni aye so, ala reconnaître tere ti ala daa bien, ala yeke baa vidéo ni, et ala hinga bien que tënë ti ala laa ayeke tene, mais ayeke gêner ala ape. Ala yeke continuer. Et en silence. Mais comme e yeke changer méthode ni, e yeke gue sur place na acaméra, e yeke li. Si tongana mbi hinga que, voilà, aujourd'hui, atene mbeni ministre, lo mbeni dossier ayeke tongaso si ague lege ni ape, e yeke gue. Mbi besoin ti hunda na mo gue londo ge, mo gue na Danemark, mo gue na Suède, na ambeni akodro so kâ, mbeni ministre ti wali, lo mu nginza ti État so si aloué na lo titene wa lo payer na mbeni ye titene lo voyager, lo gue lo vo tablette ti chocolat na ni. Tant so lo vo, a-ita, ala toka cœur ape, s'il vous plaît. Ala toka cœur ape pour le moment. Parce que ayeke perturber connexion ni. Lo gue lo vo tablette ti chocolat na nginza ti État, mais atumba lo. Ayeke ambeni amentalité so e yeke doit ti combattre. Et acentrafricain ala mu mentalité ti afrançais. Ayeke même afignon, e yeke na gba ti afignon na Centrafrique. Ala yeke détruire kodro, mais non, ayeke afrançais. Centrafricain amu culture ti afrançais na ya ti asioni aye, aformer ala mingi na ya ti asioni aye. E doit ti changer mentalité. Si tongana ala ye titene Centrafrique alondo na nduzu, mbi so mbi yeke tene tënë na ala, mbi yeke juste ape. Mais mbi sara sioni na kodro ti mbi ape. Mbi fâ zo ape, y a pas mort d'homme. Parce que ala sara sioni na kodro et puis ala fâ zo. C'est pour cela mbi trouver que mbi yeke na légitime, légal et normal concernant Centrafrique titene mbi tene na ala atënë so si ala doit titene ala ma ni. Mais a-ita, ayeke nzoni ala hinga que risque ni so mbi mu ti mbi ni au maximum. Et puis mbi, à l'instant même mbi atterrir na Bangui, ayeke acolonne. Parce que ayeke acolonne, hein, ti acolonne aussi ti azo so kue ayeke aussi fou tongana ala prêt titene afâ aussi zo laa na tere ti mbi, puisque ala en face, ala ye ti fâ ti ala gi azo. Oui, ala yeke menacer zo, ala yeke tokua azo titene abraquer mo, ala yeke tokua azo titene a-empoisonner mo, ala yeke tokua azo titene apiéger mo, ala yeke sara tout akuba. E hinga ala bien na ya ti Centrafrique so. Atënë so mbi tene na président laa, lo yeke seul garantie constitution titene centrafricain oko oko a exprimer liberté d'expression, titene aprotéger aussi liberté individuelle ti acentrafricain so si ala yeke capable titene ala sara ape. Seule façon so si e peut ti sara ayeke gi titene e dénoncer ala. Mo vo terrain ti mbeni zo ape, mo gue mo mu terrain ti lo na ngangu, mo sara dada, il faut mo hinga. Mbi yeke annoncer tënë so na mbeni wali so lo sara kua na douane. Ala tene na lo, mbi yeke gue, e yeke mu kanga, e laa e yeke détruire da ni, puisque ague na justice, lo ye ti fa que lo yeke na ya ti tout système, mais système ni so, ça suffit. Touadéra lo d'accord na mo ape wali. Il faut ala tene na lo. Lo sara kua na douane, lo yeke inspecteur na douane, lo yeke wali, lo construire da na Bimbo, lo na a-ita ti Samba-Panza, ala yeke na ya ti gba ti aye mingi. Il faut lo hinga, ala mu terrain ti azo na ngangu, e yeke si, e yeke tene na lo. Et so ayeke mission ti e laa a-ita, mo so mo yeke na diaspora, si mo si na Bangui, na niveau ti douane. A-ita mu témoignage mingi. Ala si ala vo ampoule so ayeke na Bangui ape, atene objet de luxe, et puis afacturer ala na ni, ayeke mu encore afouiller, ayeke malmener ala. Non, so ayeke ambeni asystème so si e yeke za le ti e daa. Mbi yeke gue na douane, na aéroport, e yeke filmer comment adouane ayeke travailler. E yeke baa comment a-ita londo na diaspora si na Bangui ayeke négliger ala, e yeke filmer ni, et adoit ti changer à l'instant. Adouanier, ala doit ti sigi na e ambeni aliste. Ala sigi na e aliste ti aproduit so si atene ayeke aproduit ti luxe, et puis ala yeke facturer so. Ala sigi na e aliste ni, ayeke anomenclature ti aproduit. Na ya ti douane tongana mo hinga que produit tongaso si ayeke doit ti dédouaner, adoit titene apayer douane na li ni, eh ben, mo fa liste ni légalement, et puis aye aduti na lege ni. A-ita témoigner mingi, ala baa pourquoi si mbi na mo e yeke mu caméra so titene e dénoncer ni directement. Parce que adoit ti duti mbeni ye so ayeke inédit na Centrafrique, adoit ti duti mbeni ye so ayeke unique, de façon que e percuter asystème ti pensée ti azo ni. Puisque ayeke mbeni asystème so ala za na place titene ala ga riche tout de suite. Et mbi tene na lo président, tongana lo mu lani projet ti lo ayeke ti rupture na asioni aye, et puis impunité, et puis justice adoit ti duti, zo oko adoit ti duti impuni na Centrafrique ape, eh ben, e yeke aider lo titene e appliquer ni, parce que ayeke mbeni aproblème ti a-application ti arègle ti ndia na kodro ti e na mo laa si azo ayeke bafouiller. Eh ben, e yeke gue de façon que e yeke créer gi na ala aproblème tous les jours. Ta ala ye ape kue ayeke ti, parce que tongana ala sentir que ayeke trouble à l'ordre public, le procureur ni lo yeke fa na e, puisque le ministre de la Justice yeke fa na lo objectif ti mission ti e, e yeke exhiber na ala ye so a iri ni atene constitution ti République centrafricaine so si ala adopter ni. Eh ben, tongana ala adopter, eh ben, ala appliquer loi. C'est pour cela, et c'est pas fini, adoit ti gue jusqu'au bout. Et que on s'en fout des partis politiques. Mo ye ti créer parti ti mo, mo créer. Mo ye ti rêver 2021 ti mo, mo rêver, ça c'est pas notre problème. Nous, notre problème, c'est maintenant. Parce que si tongana demain mo ye titene mo gue mo ga président na 2021, mo doit ti mu présidence ti mo, mo doit ti mu pouvoir ti mo na ya ti bonne condition. Mais e yeke sara de façon que e yeke préparer na ala bonne condition. Mo si na aéroport, douanier adoit ti duti respectueux na mbage ti mo centrafricain, centrafricain d'abord. Douanier adoit titene amu sac ti mo, lo gbara ya ni kâ, lo mu ampoule, oh, c'est des produits de luxe, aga encore ambeni aye ti a-catimini ti embrouiller mo, titene amu aye ti mo na ni encore afacturer mo, aga na ambeni aye kirikiri, ayeke nzi akungba ti azo na aye. Non, so adoit ti changer. Et première mission ni, mbe na directeur ti douane, e doit titene e wara mbeni causerie de façon que mbeni clash aduti daa ape. Parce que dès le départ, e yeke mener d'abord enquête, e yeke tene na azo ni, est-ce que c'est clair ou pas? Tongana e baa que ala négliger aye ni, atémoignage aga e yeke sara. Mbeni d'autres missions ni ayeke nyen? E yeke créer mbeni antenne ti e kodro. Tongana mbi na mo e si na kodro, ye so si mo sentir que mo yeke subir mbeni aye, mo ga automatiquement mo signaler na e. Mo yeke diaspora, mo si Centrafrique, mo wara gi mbeni difficulté, mo iri gi ndo, et c'est pas fini. E yeke sigi. E yeke sigi. Tongana mo si, mo wara mbeni problème, mo iri gi ndo, e yeke sigi. Et so ni so, e yeke travailler en collaboration na ala so si ala doit titene a appliquer anzia. Voilà, tongana mbi na mo e tene e commencer ti sara ye, ambeni azo ayeke hésiter. Mo so mo hésiter, mo hésiter. Mo so mo hésiter, c'est parce que mo ye kodro ti mo ape. Mo so mo hésiter, c'est parce que ade mo hinga e sens ti kodro ape. Tongana mo hinga sens ti kodro, mo yeke comprendre atënë so si e yeke tene. Zo tout ayeke victime. Et loi ayeke daa. A-ita, loi, ndia ti kodro ti mbi na mo ayeke daa, asara so comme si ndia ayeke daa ape. Ayeke problème ti applicabilité de la loi. Mais comme problème ti applicabilité ayeke daa, e yeke zi le ti e na ndö ni fadeso. Oui. E yeke gue na trésor. Zo wa la aga amu nginza ge? Nyen la passé? Nginza so ague na ndo wa? Ague na ndo wa? Asigi tongana tongana, adépenser na ndo wa? Facture ni ayeke so wa? Oh, facture pro forma o. Oh, non, non, non. Non. E yeke citoyen, e yeke défendre kodro ti e. Voilà. E yeke citoyen, e yeke défendre kodro ti e à tout moment. Ayeke ni laa. Donc, e doit titene e tene na azo so ala arrêter. E doit titene na ala, ala arrêter. Et tongana ala arrêter ape, ayeke mbi na mo laa si e yeke arrêter ala na ngangu, puisque loi ti kodro ti e ayeke daa, et ala ye ti bafouer, ala ye ti bafouer par tous les systèmes. Ala ye ti bafouer par tous les systèmes. Alors, a-ita, il faut que ala hinga, mbi na mo, e yeke gue na ni jusqu'au bout. A-ita so agango ti ala laa ala connecté, ala arrêté ti toka acœur, ala arrêté ti toka apouce, parce que ayeke perturber connexion ni. Voilà a-ita, ye so si mbi ye ti tene na ala laa ayeke nzoni, engagement ni aduti clair et net. E baa a-ita ayeke apprécier aye mingi, ala yeke toka amessage, mais mbi ye fadeso tene ala sigi nderere. Zo oko oko na ndö ti page ti lo, lo mu logo ti e, c'est pas fini, lo publier, lo partager. Et c'est clair et net. Parce que tongana mbi baa nombre ti connexion zo ayeke 23, et puis mbi baa 24, mbi baa partage 24 ape, ana sens ape. Ala partager de façon que e hinga. Parce que sens ti engagement ni laa, e yeke mu risque, e yeke tene ti e, ala yeke apprécier, d'accord. Mais e ye soutien. Soutien e hunda nginza na zo ape, e hunda ye oko ape. Ye so e hunda, ala partager un maximum. Zo tout apartager ni. Tongana mo partager, ça veut dire que mo yeke d'accord na tënë so e tene. Comme ça, tongana e yeke 26, e baa 26 partages. Oui, c'est comme ça. Et puis, mo mu logo so si ge e sepa fini ayeke daa, ayeke t-shirt so ayeke na ndö ti bannière ti arrière-plan ti page ti Facebook so mbi yeke na ndö ni so, mo mu ni mo partager. C'est comme ça. C'est comme ça que azo ayeke baa phénomène. Soutien ti ala ni ayeke so wa, soutien so e ye ayeke so, tongana partage ayeke daa e yeke baa. Mo yeke 27 partage, e yeke baa 27 partage. Ala yeke 27, e baa 27 commentaires, c'est comme ça. Ni laa a-ita. Donc ayeke mbi na mo titene e londo fadeso, e tene na azo so il faut ala arrêter. Oui. Kodro ti mbi na mo ati mingi, mo gue mo vo terrain ti mo, kodro ayeke stable ape, mo yeke daa ape, ala mu terrain ti mo, ala construire daa. Na ya ti terrain ti zo so si ala imaginer, hein, na ya ti terrain so si ata ti mbi ti wali aza na mama ti mbi, et que mbi construire dada na mama ti mbi na ya ni, et comme cousine ti lo, depuis ala kono ensemble, lo kue lo yeke na ya ti terrain ti na ya ni, lo sara kete da ti lo na terrain ni, avivre na ya ti famille, parce que ayeke famille africain, aseleka ga aga awe, lo londo lo tene ni yeke ka da ti ni na aseleka. Et comme da ni ayeke bien protégé na anyen kue na ya ti ndo ni so, lo ye ti ka gi da ti lo na aseleka. Donc lo iri mbi atene non, ni ye ti ka da ti ni, tongana mbi yeke na 7 millions mbi mu na ni tout de suite par rapport na da ti ni, et puis sinon pas ni ka ni. Lo za mbi na devant ti fait accompli. E ke awe, aseleka aga amu fadeso mama ti mbi, yaya ti mbi, et puis na lo mama kota ni, ala gue na tribunal na devant ti lo procureur so si a iri lo atene wala Tomoro wala zo wa so, Tomtoro, ambeni zo gendo so, zo so ahinga iri ti procureur na temps ti aseleka so, wala Tomtoro wala zo wa so ala tene na mbi baa ni. Ague asi kâ awe, lo sigi na ambeni aye, non, depuis des années laa si mama ni alango na ya ti gbagba ni, bon, il faut que aka ndo ni, et puis amu part ti mama na lo, et puis lo mu tanga ti nginza ti lo, lo gue. Baa aga imposer na e aseleka na ya ti gbagba. Aseleka ga mu da so, ala vo na ngangu, ala lango na ya ni, donc partager ndo na aseleka na ngangu. Est-ce que ayeke normal? So ayeke prise de conscience so e doit ti tene na ala so si ala sara gi acoup d'état, ala ye ti ga ti buba gi kodro so. Parce que gi intérêt ti ala laa ala ye, ala ye gi nginza. Ala hunda ga za mbeti anginza so kue lo wara so lo sara na nyen? Ala hunda acentrafricain so ayeke sara ye ti aterroriste, anginza so ala wara so nyen laa ala sara na ni? Si ala ti détruire gi kodro tous les jours, et aconséquence ni ayeke gue jusqu'à na ya ti afamille ti apauvre. Aseleka aga avo da so gi na ngangu, mais ala hinga que ala kpe encore ado ndo ni aza. Mais ala do aza, mais ala vo laa na niveau ti justice. Il faut e kiri encore na justice, e gue sara arecours na cour de la justice na gba ti aye titene aga légal que ndo ni so ala perdre ni, et puis voilà. Puisque ala vo na mbeni contrainte. Ayo mo na ngangu na ya ti BG 75, na akala ague na tribunal tene ague avo da ti mo. Lo procureur so en face so, lo mu, et puis procureur anga juge ape o. Procureur laa validé vente ni. Pourquoi ague na juge? Et puis tribunal civil, ague ti lo na tribunal correctionnel directement. Au pénal, e comprendre ape. Vongo da amu ague na ni na, il y a trois tribunaux là-bas, administratif, et puis tribunal civil et tribunal correctionnel, tribunal grande instance et le tribunal d'instance. Au lieu ague ti vo da ague na tribunal d'instance, non, ou administratif, ague na ni na tribunal grande instance. Donc le procureur ti grande instance laa si lo ka da. Ala imaginer que c'est normal? Tout achat so si aSeleka avo na maboko ti azo na Centrafrique, mbi na mo e doit ti duti protection ni, et abien ti azo adoit ti kiri na azo. Ala so so kue si ala yeke apparenté na aSeleka avo da na ngangu, azo adoit ti récupérer da ti ala so, problème ti ala laa. Mais si mbi na mo e londo e tene ape, zo wa laa atene zo wa? Centrafricain aye pardon, mais mbeni apardon inutile. Ala ti mu gi apardon inutile ngba ti nyen? Pardon inutile so ala yeke mu na zo so aga yeke égorger mo ngba ti nyen? Ayeke na sens ape. Zo aga asara sioni na mo, chrétien ou musulman, ala ga asara sioni na mo, c'est pas normal. C'est pas normal. Na temps ti Bozizé, na 36 Villa. Na 36 Villa so, ambeni azo ayeke daa. Mbi yeke na témoignage ni direct. Mbi yeke témoin ni, mbi gue même mbi baa lo, mbi tene mbi témoin li. Oh, daa so président laa amu yanga daa, il faut abaa président si. Donc na temps ti Bozizé na 36 Villa, da ti azo, ala ga amu na ngangu alango na ya ni, ague ti récupérer awe. Oh, atene non, affaire so acompliqué, il faut mo za yanga ni mo daa ape, ayeke président laa amu yanga titene e lango na ya ti ada so. Pourquoi? So mbi tene na ala na ya ti a2003 so laa, et puis azo ni abata da ni ngbi jusqu'à ce que ala kpe, et puis actuellement so wa ti da ni ague amu ni. Ayeke ambeni atémoignage so ita, aconséquence ti aguerre, aconséquence ti arébellion asara que na ya ti afamille zo oko oko ayeke na adifficulté so. Et puis na mo, e peut titene e continuer subir adifficulté so ape. Alors ambeni a-ita doit ti londo tongana titene e londo ensemble, e partager même valeur, e yeke combattre azo so. Et tongana ala ye titene e combattre ala, eh ben ala londo ensemble e gue. Ala partager anouvelle, ala informer azo que oui, sens ti combat so e yeke na ni so ayeke mbeni sens so ayeke correct, ayeke titene justice a appliquer na zo kue, ayeke titene zo kue akpe ndia na ya ti kodro. Mo so mo kpe ndia ape ayeke na sens ape. Mo so mo respecter kodro ayeke na sens ape, e yeke développer ape. Mo londo mo si na République dominicaine, ala baa comment ala évoluer. Même Haïti so, Tahiti so kue so, Tahiti kue adévelopper ahon mbi na mo. Centrafrique ayeke dere na yo. Aprésident ni ala wani kue ayeke tene, Bozizé atene lani bien atene Centrafrique ayeke toujours dere na yo. Eh ben e yeke ngba gi na ya ti dere na yo na asioni façon ni. Il faut que combattre titene e sigi na ya ti sioni classement so. Comment mbi na mo e peut titene e sigi na ya ti sioni classement so kodro ti e ayeke daa na dere na yo? Ayeke mbi na mo centrafricain titene e londo e tene na ala oui, c'est pour ça il faut que e londo. C'est pas pour l'argent. Moi, personnellement, moyen so mbi yeke na ni personnel titene mbi vivre ti mbi na ni, mbi contenter tere ti mbi na ni. Malgré ce que je fais pour gagner ma vie, je continue à gagner ma vie et non aller voler mon pays et non aller tuer des gens. Aller tuer les Centrafricains pour vous enrichir, ça n'a pas de sens. Oui, mo peut ti reprocher kue na mbi, mais il y a pas mort d'homme. Je n'ai jamais tué un Centrafricain. Ala fa na mbi mbeni zo so mbi gue mbi doroko na RCA. Est-ce que molenge ti mo mbi gue mbi koro ya ti lo? Est-ce que mbi gue mbi violer wali ti mo? Est-ce que mbi violer mama ti mo? Est-ce que mbi mu mo mbi tene mo violer mama ti mo na devant ti mbi? Parce que ayeke a-atrocité so ala sara so laa. Est-ce que mbi mu afamille ti mo mbi tuku na ya ti du ti ngu? Non. Baa différence so ayeke entre mbi na ala laa. Mbi yeke zo ti valeur. Mbi yeke na mbeni valeur, mbi hon ala so si ala yeke fâ azo so. Baa différence so si asara que mbi yeke sigi na le ti ala, ala yeke incapable ti sara mbeni ye oko ape. Puisque ye so oko ala peut ti sara, c'est la barbarie, c'est votre fort. Force ti ala ayeke ge, barbarie. Force ti ala ayeke sioni façon. Force ti ala ayeke façon so si ala yeke torturer azo, ala yeke fâ azo, ala yeke braquer azo, ala yeke dissoudre azo na ya ti acide, ala yeke tuku azo na ya ti du ti ngu. Baa force so ala yeke na ni laa. Mais si tongana ala yeke na vraie force ti vérité fade so si a habiter ala avec la force et la lumière avec vous, ala yeke sara asioni so kue ape. Voilà ita, ayeke nzoni mbi na mo e duti gonfler. E na mo e duti gonfler contre ala. Mbi na mo e duti remonter contre ala. Parce que ye so ala sara na lege ni ape. Lo ga ti fu ya ti mo sommet ti lo. Aye mo rater vol ti mo, mo rater. Oui, parce que ala ti kpe ndia ape ayeke fa na ala. Ala mu mo arrêter ala ka gue ayeke bi azo na geôle gratuitement, ayeke do azo, ayeke pika azo gratuitement. Parce que ala yeke na droit ti sara so, ala yeke na droit ti sara so ape. Ayeke tënë so e tene na gbia ti kodro laa. Ala yeke na ngangu ti sara so ape. Ngangu ti ala ayeke faiblesse, puisque ala yeke faible, ala yeke fort ape. Parce que mo so mo yeke fort d'esprit, mo yeke agressif ape. Même ala so ayeke pika awali so, ala yeke afaible. Parce Parce que tongana mo yeke na mbeni fort caractère d'esprit, mo peut ti toucher mba ti mo zo ape. Mo yeke tiri na zo ape. Parce que mo hinga que mo yeke na mbeni force aussi so mo peut titene mo duti mo na mba ti mo a échanger. Mais si tongana mo utiliser force ti mo gratuitement et non dans la légitimité, parce que mbi yeke utiliser force, attention, hein. Mbi yeke utiliser force dans la légitime défense. Tongana mo ga na lege ni ape, mbi yeke défendre tere ti mbi et mo kui direct. C'est comme ça. Ayeke mbeni ye so adoit ti duti ancré na ya ti situation ti mbi na mo centrafricain. Ala hinga ayeke nzoni mbi na mo ita e londo. E londo e défendre kodro ti e, parce que si tongana e défendre kodro ti e ape, e duti, e peut ti sara buba na Poto, ayeke problème ape. Mo nzi na Poto ayeke problème ape. Mo zi mo gue mo leke daa na kodro ti mo, parce que ala gue anzi na kodro ti ala, aga leke na kodro ti ala. E yeke tene na ala polele. Mbi mu na ala mbeni exemple. Mbeni type ayeke daa, lo yeke Congolais. Mbeni azo adoit ti hinga histoire so parce que mbeni ita laa a-expliquer na mbi. A iri type so, a iri lo atene Darty. Prénom ti lo laa mbi girisa, mais adoit ti wala Joe Darty wala Léo Darty, ayeke Zaïrois laa. Spécialité ti lo, lo wara mbeni système so lo woko azo ti Darty na ni. Lo nzi azo ti Darty, lo fatigué. Jusqu'à ce que ala ga agbu lo ague na ni na tribunal. Atout avocat ti Darty asigi ague na tribunal. Mo baa dossier, ayo adossier na ya ti abrouette, même 20 brouettes laa aga na ni, dossier ti lo lo oko, hein. Asi na tribunal, adiko tënë ngbii. Avocat ti Darty atene, mais vous voyez, il nous nargue. Lo tene que, lo tene iri ti lo ayeke Darty, tellement que lo nzi e, et puis lo asurnommé lo Darty. Aga tene, lo tene nyen? Ita so lo londo lo tene: Ala amunzu, ala londo na Poto ge, ala gue na Zaïre. Ala nzi apoltrone so si ayeke leke na atéléphone portable. Donc tongana mo ye ti ma connexion so entre mbi na mo na téléphone portable so, matière ni so ayeke na Zaïre. Ala gue anzi. Donc téléphone so si ala tene ni nzi na Darty so, mais ayeke so ala nzi kâ laa ni ga ni nzi ni. Ah, amunzu aga kirikiri, aye lo Darty. Mais expliquer na ala, c'est pas pour justifier les mauvais actes. Parce que mo peut ti gue, mo nzi ye ti zo gratuitement, mo sara sioni na zo gratuitement ape, mbi yeke ge titene mbi encourager azo na sens so ape. Mais mbi expliquer so gi titene ala comprendre que tongana laso mo gue, mo gbu mbeni munzu. Parce que amunzu anzi na mo kâ, hein. Munzu ague anzi mbi na mo. Mo gbu lo mo gue na ni na tribunal, nyen laa ake passé nyen? Premier ye so ake passé ake nyen? Ambassadeur ti France asi awe. Puisque ambassadeur ti France, lo hinga que le procureur so en face so, le juge so en face so, demain, lo gue ti baa ni titene ni mu visa na molenge ti lo ague na Europe, ague asara étude, ou déjà ni rendre service na lo awe, lo yeke fléchir. Nyen laa juge so peut sara nyen? Lo minimiser ou asara ambeni acondamnation simulacre na nyen ou palais. Munzu so aza lo arapatrier lo lo hon. Fade na mbi centrafricain so tongana lo sara sioni na France, avant titene arapatrier lo, si lo yeke résident ge ape, avant titene arapatrier lo, lo yeke sara kanga d'abord na Poto awe, lo hunzi, et puis fadeso comme accord ayeke entre apays ni façon si apeut ti expulser lo encore na sous condamnation. Lo si encore na Bangui, na Bangui ayeke mu lo encore, puisque fort ti e ayeke gi na ndö ti apauvre acentrafricain, amu lo encore ague na Ngaragba awe, si fadeso afamille ti lo apeut ti baa comment apeut tene asigi na lo, et cetera, et cetera. Mais la réciprocité ni ayeke so wa. C'est pour cela mbi na mo e yeke na mbeni puissance titene e duti libre na ya ti tout action ti e ape. Ambunzu ayeke buba ya. E centrafricain ayeke londo azonga mba ti lo. Oh, mo nzi na France. Oh, mo sara kanga na France. Oh, mo sara so na France. C'est parce que na ya ti li ti e e ngba esclave. Ambeni aCamerounais encore esclave ape, aCongolais ala encore esclave na ya ti li ti ala ape, mais ayeke plus fort que ala laa si amunzu so amu aNations Unies ague kâ ayeke torturer ala so. Mais majorité ti aCentrafricain ala ngba esclave na peko ti amunzu. Munzu ayeke sara fiche. Mbi tene na ala, amunzu asara fiche na iri ti mbi, amu na a-autorité ti kodro, atene lo sara kanga, lo sara so, lo sara so. Mais nyen laa prouver nyen? Nyen laa prouver nyen, a-ita? Nyen laa prouver? C'est pour cela mbi londo mbi yeke tene na ala nyen laa prouver. Parce que si tongana attitude ti azo so ayeke réagir na ya ti asituation so si ayeke za mbi na mo daa, mais ayeke nzoni le ti mo azi aCentrafricain. Mo sigi na ya ti esclave. Mo sigi na ya ti mbeni liberté ti li ti mo, de façon que mo combattre azo so. Mais Centrafricain, non. Il faut que lo enfoncer li ti mo na ya ti popoto. Déjà mo li ya ti popoto, li ti mo na gigi, mo ye ti sigi so, lo pete gi li ti mo na ya ti ngu. Mo noyé déjà. Tongana Africain la si ague ayeke sauver amba ti ala Africain, Centrafricain, tongana Centrafricain na ndö ti bateau so si mba ti lo atraverser na Libye kâ ti li ngu, lo nager. Lo yeke li ngu so Centrafricain la abaa lo so, oh, mo ye ti ga ge sara nyen? Hop, lo kpo li ti mba ti lo so akiri na ya ti ngu anoyé. Centrafricain ayeke tongaso, et vous êtes comme ça. Ala gue na place ambeni akua ge, ambeni atene nzoni tënë ti mbi, ambeni atene nzoni tënë ti mbi ape, mais ala apprécier tënë so mbi yeke tene, mais ti ambeni jamais. Oh, mbi hinga lo bien, il est comme ça, gi critique. Mais mbi hinga iri ti ala tout. Mo wali so, mo. Mbi hinga mo bien. Mbi hinga mo bien, mbi hinga place so mo lango daa, mbi hinga gigi ti mo, yanga ti mo aza mingi. Mo tene nyen? Tene gba ti atene na ndö ti mbi. Mbi hinga mo bien. Oui. Mais nyen laa mo sara na Poto au juste so si ambunzu so ayeke kpo yanga ti afamille ti mbi na mo tous les jours? Pourquoi mo londo défendre kodro ti mo ape? Ala ngba esclave toujours. Mais mbi esclavagiste, mbi na hunzi awe. E yeke na mbeni liberté. Et a-ita, ala excuser mbi parce que asara na mbi reproche atene mbi sara vidéo ni ayo mingi, azo apeut ti suivre ape, 10 minutes ça suffit. Bon. Mbi hunda ala si ala ye mbi arrêter, mbi arrêter ni, parce que a-ita atene non, vidéo ni ayo mingi, il faut que arrêter ni, zo arriver ti suivre mo ape. Mais tongana mo arriver ti suivre ape, c'est parce que mo yeke attentif ape, parce que mo pensé ti mo, mo tene, mbi tene gi tënë so mo ye, et tënë so mbi tene mo ye ti ma gi ni awe, mo mu lege mo, ayeke problème ape. Vidéo ni adurer 1 heure so, mo ga partie so mo arrêter daa so, mo za mo ma tanga ni, mo yap, mo do, mo za. C'est comme ça. Alors, a-ita, ayeke nzoni le ti ala azi, le ti e azi, amunzu abuba e mingi, ala yeke mu aCentrafricain kanga ala ge, ala yeke sara faux fiche na ndö ti aCentrafricain. Intimidation ti nyen la mbi wara ape nyen? Ala yeke même par approche ti mbi ti tene atënë na ala, za atënë na ya ti li ti ala. So ayeke ambeni amoyen ti intimidation. So ayeke ambeni amoyen so ala yeke za na sese titene ala contraindre mo zo, et puis mo ngba gi buburu, et puis mo suivre gi ala. Ala comprendre? Donc il faut mo ngba gi buburu, mo suivre ala de façon ye so mo ye ti tene tënë ti kodro, ala ye ni ape. Mais e yeke sara ti e na mbeni façon. ACentrafricain e yeke gue, ala so si ala yeke cautionner amunzu so. E yeke za munzu ni parce que ala ti ala arequin. Ala yeke kota baleine, e yeke ti sardine, e peut ti avaler ala ape. Mais mo Centrafricain, mo so si mo duti ti mo yeke répondre na ordre. Mo duti ti mo ge, mo yeke répondre na aye ni so si adoit titene a arranger mo so, mo hinga mbeni ye. Mo laa e yeke apprendre na mo. Et puis fadeso mo subir awe, e yeke gue fadeso. Parce que technique ti e ayeke simple. E yeke gue, e déranger ala, e dégager ala, et puis e yeke mu fadeso fini agénération e ga na ni adévelopper kodro ni. Parce que ala so depuis 1950 na temps ti Boganda so, ala buba ye ni kue jusqu'à laso. Ala imaginer même amusicien ayeke sara, parce que so ayeke aproblème culturel. Comment conception so si amusicien ayeke composer abia ti ala, c'est que ala yeke na ye so a iri ni atene inspiration ape. Ambeni amusicien asara éloge ti Bokassa. Tënë so mbi tene ayeke choquer ala, mais il faut ala comprendre ambeni aya. Ambeni azo na ti Bokassa ala sara sioni, ala ngba jusqu'à laso encore ti diriger kodro so. Ayeke ambeni aye so tongana mo ye ti tene na ya ti abia, il faut mo comprendre, mo analyser ni, parce que mbi ma bia ti aCentrafricain, mbi iri Ozaguin, ala tene na Ozaguin, mbi iri lo, lo mu téléphone ti mbi ape. Mbi tokua message na lo, lo mu téléphone ape. Pour le moment, lo na ndö ti voyage. Mais ala tene na lo, tënë so e yeke tene, amba ti lo aparticiper na ni, lo doit ti participer na ni, lo doit ti ma conseil so e yeke tene. Parce que tongana ala yeke amusicien, ala ti tene aye bia tënë ti kodro, ayeke ti ambiance, d'accord, mais na ya ti tënë so ala tene, ayeke nzoni ala wara philosophie na ya ni, et azo ama tënë so ala yeke tene titene a aider azo. Ayeke très important, a-ita. Voilà, so si mo ye ti engager na Et c'est pas fini, mo partager tous les jours vidéo, télécharger, mo sara so si mo ye na ni, mo informer a-ita. Ayeke nzoni mbi na mo e baa comment kodro ti e e peut ti sara titene ague na nduzu. Comment mbi na mo e peut ti sara titene kodro ti mbi na mo a évoluer. E yeke contribuer, e yeke associer tout zo so si aye ti li ya ti contribution ni titene e sigi na RCA na ya ti ambeni asioni afaçon, ambeni asioni afaçon ti bango aye. Ayeke nzoni mbi na mo ita e trouver ambeni acréneau so si e peut titene e gue na ni. Toujours a-ita so si ala peut titene ala contacter mbi en privé, ala ti sara. Cisco ayeke na t-shirt ni. Ala iri gi Cisco, ala mu rendez-vous, ala vo t-shirt. Mo ti sara, sara mo ke son tere ti mo ape mo za, mais ala partager. Et puis bouche à oreille, azo aga ama tënë titene e leke kodro ti e ague na ni na devant. C'est pas fini, et c'est pas fini toujours. E yeke encore na asurprise, ala comprendre objectif tënë ti Et c'est pas fini laso, le pourquoi e londo titene e tene tënë so na ala. Ayeke nzoni zo oko oko acomprendre. Ni laa si aussi mbi profiter na occasion ni, e baa ambeni a-ita ayeke daa, ambeni ita centrafricain ayeke daa. Ita so lo rendre service na gba ti acentrafricain. Quel que soit moyen so lo utiliser, quel que soit moyen so lo utiliser titene lo rendre service na a-ita centrafricain. Quel que soit sioni façon ti lo, quel que soit sioni caractère ti lo. Ayeke nzoni a-ita ala gue, mo so mo hinga Cisco, mo pika Cisco. Ayeke si logo ti lo ayeke rouge, noir, blanc tongaso, Cisco lo yeke na ndö ti Facebook. Ala pika Cisco, ala yeke wara Cisco. Et ala toka message na lo na privé, puisque ayeke numéro privé ti lo laa mbi yeke na ni, mais ala toka message na lo, ou mo baa mbi, mo toka message na mbi na privé. Mbi yeke répondre ala, mbi toka ala numéro ti Cisco. Et ala contacter Cisco de façon que lo mu na ala coordonnées ti lo et puis ala wara t-shirt ni, puisque mbi, mbi yeke sara ti mbi t-shirt ape, mbi yeke ka t-shirt ape. Mbi hunda lo, mbi tene lo sara mbi t-shirt, lo yeda, et puis mbi payer, et puis na mbi. Donc, go ni lo yeke na ni, lo peut sara na mo, et puis mo wara t-shirt ni normalement. Ala so ayeke na Centrafrique, ita ti e Beldo, lo yeke na gba ti stock ni, ala peut, parce que ayeke mbeni système so si titene e dénoncer ala so ayeke buba kodro. Tongana ala ti changer ape, e yeke changer ala, e yeke mu vrai azo so si apeut titene achanger kodro, achanger kodro ni. Baa objectif ni laa. Mais ayeke mbeni combat à long terme. Ayeke mbeni combat so à long terme e doit titene e sara ni jusqu'au bout, de façon ala hinga que tënë ti son e, e yeke lâcher ni ape. Et c'est pas fini, mes amis. Mbi tene na ala, à tout à l'heure, et c'est pas fini. Voilà. Donc, e yeke ga après, tongana mbeni breaking news ayeke daa, e yeke tene. Et voilà. Donc journée ti kekereke so ayeke mbeni ajournée ti loro. Donc mbi hunda na ita ti mbi Clovis Gonessa, ita ti mbi Sema Poro, et puis ita ti mbi Germaine Douaclé, titene ala tuku pupu na ya ti kate ti ala, ala iri mbi après, et puis e tene tënë ti kodro et c'est pas fini.